Marahay na ito mga tugang Huwebes po nga petsa 19 sa bulan kan Septyembre 2024. Inambareta alas 12 asin kami ang sendong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardela Daingiba. Henot sa headlines, ito ang darakulang mga bareta sa lado lokal. Ginubatan Municipal Police Station, blanco pa kung ano ang motibo. Asin si Isay nasa likod kan pambabadilgadan sa sarong babae sa barangay Ilawod kanakalihis na aldaw. Civil Service Commission Bicol nagpaabot nin pagbati sa tulong Bicolanong natauanin award ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. para sa 2024 Outstanding Government Workers Awards Rights. Bamboo growing activity ginibukan DNR Bicol bilang pagselebrahar kan Philippine Bamboo Month. Bagong Regional Director Candole Bicol nag-asumir na sa pwesto kanakalihis na aldaw. Sa headlines, kambareta sa lado nasyonal, mga kongresista nagkainitan sa investigasyon sa paggamit kan pondo kan Office of the Vice President. Dating Budget Undersecretary Christopher Lau nakalibre na sa karsel matapos magbayad nin piyansa. Vice President Sara Naninduga na pikupolitika sana siya kan Kamara de Representantes. Specimen signature ni Alice Guo bako pareho sa pirma sa counter affidavit. Sa ibang nasyon, US nagdistansya sa nangyaring pagsabog ka mga pager kan Hezbollah. Baretang Sports, World Number 3, Pole Vaulter EJ Obiena naninduga na daima endorso nin mga alcohol o gambling-related product. Yan ang headlines muna sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Newsap Z Plus. Now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Wara pa nin lead ang na-establisir sagkod sa presente ang Ginubatan Municipal Police Station sa nangyaring pambabadilgadan sa sarong babae sa barangay Ilawod sa nasabing munisipyo kanakalistal daw. Sinabi ni Ginubatan Municipal Police Station Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Arnold Rional kung sa insayang pinaliwanag na blanco pasinda sa posibleng motibo asin si Isay ang nasa likod kang krimen. Mantang nasa pag-backtrack pasinda kan mga footages na nakuha sa mga closed circuit television sa mga inagihan kanduang suspitsado na nagdulag pa sining sa Ligao City. Sinabi ni Rional na nadidipisilan sindang masusog ang motorsiklo na ginamit kan mga ini dahil sa nakatangad ang plaka. Magigiramduma na kan Lunes, September 16, 2024 kan binadilgadan kaya kan binadil ang biktima o 58 anyos na biktima kan mga suspitsado na nagsagin-sagin na ma-order nin kape sa tindahan ni napagsadiri kang biktima. Nagsaparin nin sarong tama sa payo dahilan para tulos man siyang bawian nin buhay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Nagpaabot nin kaugmahan asin pagbati si Civil Service Commission Bicol Regional Director Attorney Daisy Punsalan Bragais sa tulong mga Bicolanong nakasabay sa natauanin pagmidbid bilang 2024 Outstanding Government Worker Awards Rights sa Palasyo Malacañang kasuhapon Septyembre 18, 2024. Sigon kay Attorney Bragais, mismong si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nagtaonin rekognasyon kay Jail Inspector Anita Andueza kan Bureau of Jail Management and Penology Bicol asin si CSC Pag-asa Award 2024 Outstanding Government Workers Award kina Donna Lynn Jeronimo kan DepEd Naga City asin Rick Habana kan DepEd Catanduanes. Sinabi ni Bragais na ang nasabing mga persona ang nagpahilining exemplary accomplishment sa manlain-lain na lado asin inisyatibo na sa indang ginibo dahilan para mag-qualify asin matawan kan nasabing pagmidbid. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Dietabs. Tapos ang diarrhea sa bilis talab Dietabs.
Kasabay kan selebrasyon kan Philippine Bamboo Month ngunya na bulan sarong bamboo growing activity an pig-inisyar kan Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol kaswapon September 18, 2024 sa modernized and mechanized forest nursery sa Banao, Ginobatan, Albay. Ang aktibidad pinagpartisiparan ka mga personahes halis sa Department of Trade and Industry Bicol, United Architects of the Philippines o UAP Daraga, Kagsawa Chapter, mga tupad beneficiaries, DNR Bicol Regional Office, Provincial Environment and Natural Resources Office of Penro Albay, as in Community Environment and Natural Resources Office o Senro Ginobatan. Sa mensahe ni Albay Penro Narisol Divina, tinawanin doon kay ni na dapat na marekognisar kang komunidad ang importansya ka mga kawayan na nagkakatabang sa pagprotehir kontra sa landslide sa kapalibutan. Sinabi man ni DNR Bicol Assistant Regional Director for Special Concerns Adona P. San Diego na ang bamboo o kawayan ang simbolo kan mga Pilipino kung gurano ka-resilient pag-abot kan mga kalamidad mientras na makakatabang sa ekonomiya kan sarong lugar. Nag-asumir na ang bagong Regional Director kan Department of Labor and Employment o DOLE Bicol, si Emelda Gatinao, basado man sa DOLE Administrative Order No. 311 na pinirmahan ni Secretary Bienvenido Laguesma kan Septyembre 11, 2024. Sa mensahe ni Gatinao, nagpromisa ini na ipagpapadagos niya ang mga programa asin legasiya kan sa indang ahensya para sa mga Bicolano. Si RD Gatinao anhale sa Matarling, Lantawan, Basilan sa Zamboanga Peninsula Region. Nagserbisyo bilang Assistant Regional Director kan taong 2021 asin Director 4 ngunya na taon. Si Gatinao ang nagsalida kay dating DOLE Bicol Regional Director Maria Zenaida Angara Campita na binawianin buhay kan Marso 25, 2024 matapos na siya an atakihon sa puso mantang nasa bakasyon, kaibahan an sa iyang agom asin mga amigo sa Romblon. Sa dagdag niyatong baretang lokal, ibubusol ni Daraga Municipal Councilor Pilo Dilumen ang pagkakaigwan ng Rigodon o pagbineralyuhan ng mga komitibang kakaputan ka mga miyembro kan Sanggunang Bayan kan Daraga Albay sa masunod na bulan. Ipinaliwanag kan konsyal na plano niyang kaputan giraray ang mga komitibang enot na niyang binotosan kay Banan ang Committee on Education and Committee on Information and Communication Technology. Sinabi ni Dilumen na babaloon niya na ibusol ini oras na sa bulan Oktubre asin pagkatapos na makapagsumitir ng Certificate of Candidacy ka mga madalagan sa manlain na posisyon sa 2025 midterm election. Kinumpirmar man ni Dilumen na nagkaigwa na siya ng inisyal na pagkikipaghuron sa mga membros kan sanggunian asin inuyo na naman ini ka mga kapwa niya konsihal magirumduma na kanakalis na bulan kan binutasan ni Dilumen ang duwang komitiba sa pagsasabing wala siya ni naresibing suporta hali sa administrasyon. Patong-patong na kasong robbery asin theft an isa sa angat ngunyan kan Daraga Municipal Police Station kay alias Choi matapos an madakop ini kasuhapon Septyembre 18, 2024. Sigun sa hepatura, si Choi ang responsable sa panghahabas sa tulong mga harong sa Barangay Binitayan. Sigun sa investigasyon kan mga otoridad, nilaog kan suspect ang sarong harong sa nasabing barangay asin tinambang an manlain-lain na gamit kan biktima arog kan cellphone, kwarta, bag, sapatos, relo asin iba pa na poko mas o menos 75,000 pesos ang kantidad. Makalihis na makaresibinin report ang hepatura manungudigdi. Tulos na nagkondukta nin investigasyon ang mga otoridad na nagresulta sa positibong pagsusog sa suspect basado naman sa natipo na CCTV footage. Nagbilog nin sarong tracker team si Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, pamayo kan Daraga Municipal Police Station para ikasa ang hot pursuit operation na nagresulta sa pagkakaaresto nin suspect sa harong kaini sa Zone 6, Barangay Bitano, Legazpi City. Ang 30 anyos na suspect ang presenteng nasa kustodiya kan Daraga PNP para sa magkakanigong disposisyon asin proseso.
Mientras tanto, sobra sa 600 na mga opisyales kang barangay sa probinsya ng Albay ang nagatindir kan contingency planning workshop na pinag-inisyar kan Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSIMO. Sigung kay APSIMO Chief Dr. Cedric Daep, katuyuhan kan aktibidad na mapakusog ang kahandaan kang probinsya sa manlainlay na kalamidad na posibleng mamatayan. Kaibanan sa mga tinukar, digdi, ang pagbilog ng contingency plan, paano ang pag-identify ka mga peligro na presente sa sarong barangay, pagbawas sa posibleng maging danyos asin mga estratehiya para maprotehiran ang komunidad. Ang mga nagpartisipar sa aktibidad, iyo ang mga kapitan, secretary, treasurer, SK chairpersons, asin Disaster Risk Reduction Committee heads, hali sa mga munisipyo kan Libon, Pioduran, asin Ginubatan, Albay. Matagaman nin 5 milyon pesos ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council para sa land banking project kan gobyerno probinsyal kan Albay. Sa ginibong third quarter PDRRM full council meeting kan nakalihis na aldaw na pagkasunduan kan mga miyembro kan konseho na nasabing pondo an idudugang sa 20 milyon pesos para sa pagbakal nin daga nagigibuhon sa relokasyon kan mga pamilyang nasa laog kan 6 kilometer reduced permanent danger zone. Asin mga naapektuhan kan kalamidad. Ang nasabing kantidad, anhali sa Local Disaster Risk Reduction and Management Fund 2024. Tinaawan doon ni Albay Public Safety and Emergency Management Office Head, Dr. Cedric Daep, kaipuhanin makaskas na solusyon asin supisyenteng pondo para sa mga pamilyang na-identify na kaipuhan erolokar dahil sa peligro kan bulkan mayon. Mga tugang primerong parte po yan, kasi ito yung Bareta alas 12, Bareta niya to sa lado lokal, ang Bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa siniba pa, makalis lamang po kini. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade. It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Polanggi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Polanggi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Polanggi, kay mayor nonoy kap.
Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, diskarting uragon ang kaipuhan. Diskarting Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Flexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Natatabang na puong baga ito, sinda kita ika-ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, nagkaigo ng tensyon sa pagdangog kan House Committee on Good Government and Public Accountability. May kinaraman sa paggamit kan pondo kan Office of the Vice President o OVP. Matapos magsayuma na manumpa na magsasabi ng totoo, asin naghali si Vice President Sara Duterte, nagtaram si Party List Representative Rodante Marcoleta, asin kwenestyon ang privilege speech ni Manila Representative Rolando Valeriano na iyong basihan kan investigasyon. Sinabi ni Marcoleta na ang titulo kan speech ni Valeriano bako dapat na asserting the power of the purse of Congress dahil wala manin nagka-question sa poder kang Kongreso na gumibo ng propestong budget kang gobyerno. Kwenestyon ni Valeriano ang sayang privilege speech kan September 3 ang paggastos ni Duterte asin binatikos ang pagsayuma kaini na simbagon ang mga hapot may kinaraman sa pinaggamitang kampondo. Nagsimbagman si Manila Representative Bienvenido Abante asin ninapot si Marcoleta kon pigi question kini ang aksyon
ka mga kapwa kongresista na nagpaabot nin investigasyon sa paggamit kan pondo kan OBP. Simbagman ni Marcoleta na why am I supposed to rebuke the committee? Dahil naglangkaw nin tono ang mga kongresista, sinuspindir lugod kan chairperson kan komite na si Manila Representative Joel Chua an hearing. Bantang nakasuspindir rinanihan man ni Party List Representative Joseph Stephen Paduano si Marcoleta na garong magbubulang pero napugulan na magkaranian sindang mga pagiriba. Kan magresumir an pagdangog, winagiramdom ni Chua na si Marcoleta bako miyembro kang komite. Tinawanin do ni Chua na pigigibo kang komite ang mandato kay ni na magkonduktan ng investigasyon para maaraman kung tama ang ginibong paggasto sa pondo kan nasyon. Nakapagbayad na nin piyansa na nagkakantidad nin 90,000 pesos para sa iyang paramientras na libertad si dating Budget Undersecretary Christopher Lau. Sigun sa PNP, na aresto kan Criminal Investigation and Detection Group o CIDG. Kan Miyerkules na aga, ang 47 anyos na si Lau sa Barangay 18B, Obrero dahil sa arrest warrant na ipinaluwas kan Sandigan Bayan 1st Division na ipinaluwas kan Septyembre 12. Ipinaluwas kan Sandigan Bayan 1st Division Chair Maria Teresa Mendoza Arcega ang warrant laban kay Lau dahil sa pagsuhay sa Section 3 kan Republic Act 2019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act. May kinaaraman sa isyu kan Pharmaly. Inot ng kinumpirmar ni Ombudsman Samuel Martires na sindaan nagsaangat nin kaso kontra kay Lau asin dating Department of Health Secretary Francisco Duque III sa Sandigan Bayan. Nanindugan si Vice President Sara Duterte na politika ang dahilan kaya pinunan ang investigasyon kan House Committee on Good Governance and Public Accountability. Sa puon pa sana, dahil na nagsumpa si Duterte dahil big question niya kung siya resource person o testigo. Idinipensa pa ni dating Presidente asin Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo si Duterte dahil mismong ang Korte Suprema na nagsabi na dahil pwedeng magtindog na testigo ang resource person kontra sa sadiri. Sa huri, tinugutan si Duterte na dahil na magsumpa pero tinawanin doon kan chairman kang komite na si Manila 2nd District Representative Joel Chua Jr. na may diretso ang Kongreso na investigaran ang sayang paggastos din pondo. Matapos siyang ma-excuse sa pagdangog, nagpaon raman in ambos interview si BP Sara. Tinawan niya ni doon na warang lay na makikrear sa pagdangog ngunyan asin ni may kinaraman sa politika kaya sa pigiipit. Pero mismong ang Vice Chairman na si Zambales Representative J. Kunghon ang nagsabing ang pagdangog na pigigibo bako para takyon ang si Isayman kundi para makasiguro nin honestong pamamahala. Magkaiba ang specimen signature ni dating Bambantarlac Mayor Alice Guo sa pirma sa counter affidavit na pignotaryo ni Attorney Elmer Galicia. Kinumpirmar ni National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago na resulta kan sa indang ginibong dactyloscopy exam. Sinabi niyang not written by one and the same person. Bako sana si Attorney Galicia kudi gabos na abogado gikan sa kampo ni Guo ang posibleng mahampang sa mga padusa gikan sa Department of Justice o DOJ. Dahil sa counter affidavit na waraan presensya kan pinalayap na alkalde sigun kay Justice Undersecretary Nicolas T. Si Galicia ang nagnotaryo kan counter affidavit ni Guo para sa human trafficking complaint. Sa giraray na nagpatanid ang DOJ sa mga abogadong nagnonotaryo na siguruhon na sa hampang mismo ninda ang sarong afyan. Sa dagdag na baletang lokal, baletang nasyonal, pinunana ni Philippine National Police o PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil ang pag-aram sa mga posibleng election of concern para sa halalan 2025. Sa sarong press briefing, sinabi ni PNP spokesperson Police Colonel Jane Fardo na nasa election mode na ngunyan ang organisasyon kang pulisya sa nagraraning pagsumitir ng Certificates of Candidacy o COC sa Oktubre 1
hanggang 8. Sigung kay Pardo, ang direktiba kan Chief PNP sa mga commanders on the ground nangunyang pasana ara mo na ang mga posibleng igwa nin intense political rivalries asin sain ang potential election areas of concern. Sinabi man ni Pardo na isusumitir kang PNP ang impormasyon na sendang makakalap sa Commission on Elections o COMELEC para sa listahan ka mga election areas of concern. Pero digdi aramon man kang PNP kung kakaipuhanan nin dugang na tauhan para mag-deploy sa nagkapirang lugar ngunya na atab pa sa piglalauman na bayolensya na may kinaraman sa eleksyon. Magiramduman na inanunsyo kan COMELEC ang pagsumitir ng COC para sa May 2025 midterm elections pon sa Oktubre 1 sa Good 8, 2024. Okay ang kondisyon ni Pastor Apollo Kibuloy base sa urual daw na eksaminasyon kan Philippine National Police o PNP General Hospital. Ini ang sinabi kan PNP matapos na mag-apelar si Kibuloy nin sarong hospital arrest. Ini ang sinabi ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo sa sarong press briefing. Kan weekend nagsairarom si Kibuloy sa medical examination. Sigun kay Fajardo, ang opisyal na medical findings isusumitir sa Pasig City Regional Trial Court o RTC Branch 159 na madesisyon sa mosyon ni Kibuloy para sa sarong hospital arrest. Paliwanag ni Fajardo na sinabi kan servicing lawyer kan PNP Headquarters Support Service sa oras na maresibinindaan opisyal na kopya kan medical assessment tulos ining isusumitir sa Regional Trial Court kan Pasig. Sa ngunyan, nakakulong si Kibuloy sa PNP Custodial Center sa Camp Crame, Quezon City. Sa sarong arraignment, hinagad ni Kibuloy sa Pasig Court ang pagbalyo kaini sa Veterans Memorial Medical Center sa Davao City. Bilang kasimbagan sa mosyon, sinugo kan West ang PNP na i-administrar ang medical check-up ni Kibuloy sa medical check-up sa mga doktor kan gobyerno. Magigirumduman na nagluwas nin warrant of arrest kontra kay Kibuloy asin iba pa dahil sa pigsasabing pagsuhay sa Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act, siring man sa qualified human trafficking. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, nagdistansya man ang US sa nasabing pagsabog ka mga pagers ka Hezbollah. Sigung kay State Department spokesman Matthew Miller na wala sindang kinaraman sa nasabing insidente. Padago sindang pigaaram kung paano asin si Isay ana sa likod kan pagsabog. Hinagad man kay ni sa Iran na day pag-aprobitsaran ang insidente asin na baluson o kaya baloon ng unang pag-adalan kung si Isay mananggad ang dapat na manimbag. Magiramduman na nasa siyam na katawo ang nagadan asin nagkapirang ribo ang nalugadan dahil sa pagsabog kan mga pager device. Baretang sports, tinaawanin doon ni world number 3 pole vaulter EJ Obiena na dai siya mag-e-endorso nin mga alcohol o gambling related product. Ini kasunod naman kan paggamit kan nagkapirang mga kumpanya sa iyang pangaran asin imahe para sa napaluwason na pigi-endorso niya an sa indang mga produkto. Ang nasabing modos iyo ang pigigibo kan mga kumpanya na wala siyang permiso. Siniguro ni Obiena na dai nanggad siya ma-endorso nin mga produkto na makakaraot sa pagkatawo asin sa baskog, asin nagtatalubo na komunidad. Rason ni Obiena na apisar kan pagiging legal kan nagkapirang gambling sites asin pagpabakal nin mga produktong alak, pigpipili niyang dai maendorso kan mga ini dahil sa bawal ini sa mga jóvenes. Dahil igwaning plataporma na pwedeng maka-impluwensya sa mga jóvenes, pigaako niya ang responsibilidad nin may dignidad asin pagpapakumbaba. Siniguro ni Obiena na nagigibo naman an sa iyang mga abogado nin tamang lakdang kontra sa mga nasabing modus. Sa tuyang bareta sa Siyensya at Teknolohiya, PadPro ang napod sa sarong inbensyon in foam can 8 sleep na igwanan ni smart feature
sleep tracking technology asin nagsisilbing alarm clock kan si Sayma na magigla digdi. Ang Pad Pro may kakayahan na aramon kung pirang oras ang katurog na kaipuhan kan sarong persona. Kaya man kaining makapag-adjust ng temperatura para masiguro na ang pagkaturog ka mga maigda digdi komportabling marhay. Ang Pad Pro iguanin sensor para madeterminaran ang paghangos, heart rate asin iba pang physical data sa pagikan 8 sleep app. Nakaprograman ang Pad Pro para makapagtaonin maluyang vibration kada aga tanganing mapukaw o magimata habang nakaigda digdi. Ang Pad Pro pwedeng mabakal sa kantidad na $2,795 sagod sa $3,495. Sarong 49 anyos na ama sa UK ang naging world record holder matapos niyang ipatato nin sa 167 beses ang pangaran kan sa iyang aki sa manlain-lain na parte kan sa iyang lawas. Enot na nakuha ni Mark Owens Evans ang Guinness World Record title na most tattoos of the same name on the body kan taong 2017 matapos niyang ipatato nin 277 beses ang pangaran kan sa iyang aki na si Lucy. Alagad taong 2020 nadaog siya kan sarong Amerikano dahil sa ipinatato kaini ang sa iyang pangaran nin 300 na beses. Ngunya na taong 2023 binawi ni Evans ang titulo matapos ipatato nin 400 na beses ang pangaran ni Lucy. Sigon kay Evans, gusto niyang ma-reclaim ang Guinness World Record title bilang pagselebrar kan kompleanyo ni Lucy asin makatipunin pondo para sa donasyon sa ospital kung saan namundag si Lucy. Sa gatos na taon na ang nakalihis kang ginibuan canonical coronation sa Sacred Image of Our Lady of Piña Francia ni Most Reverend Guglielmo Piani, D.D., ang dating Apostolic Delegate of the Holy Father bilang Queen and Patroness of Bicol kan September 20, 1924. Ang 1924 coronation sarong pagselebrar bilang pagbiyo nin pagtubod kan mga Bicolano asin ang renibong mga devotos ni ina sa pagikan compassionate asin healing gaze ni Divino Rostro. Nakatala na ilansar ngunya na banggi ang year of preparations for the historic celebration na matapos sa September 20, 2024 na papanginutan ni Most Reverend Charles John Brown bilang pagkomemorar sa 100th coronation anniversary kan Our Lady of Piña Francia as siyempre la reina de nuestra región, patrona de Bicolandia. Mga tugay na po ang kabilugan sa tuyang alas 12 mga bereta tinipon na sing kinalap sa DCGB News Bay. Pangarang kanakatong niya to sa pagsulat kan mga bereta Angel Mostaza. Siring man sa lado technical ang po dyan si Ronald Baldo. DCGB Social Media Department katawang to dyan si Jerome Nico Martinez. Katuya pong IT. Sa pangarang kabilog na tropa ka Mega Force Patrol, kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardelot Daingiba. Thank you for keeping us company. Hello kay Gerald Aranya. Nagantabay siyempre sa mga nagantabay man sa 729 kHz sa pintan ka mga radyo. Thank you and God bless the Philippines. Singgong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang Generica. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema